Воккхачу стеган дийцар. Автор Амагов Докка. Уьш берриш цхьана тобанца дӀаоьхуш хилла. Жима а, воккха а, зударий а, божарий а, цомгуш, заьӀап мел верг, иштта воцург а. Цхьана сарахь царна юккъера схьа а ваьлла, некъа йисте садаӀа охьахиъна цхьа воккха стаг. И шайна гича совца а севцна, цуьнан тӀе бахана важа некъахой. ТӀаккха цара цуьнга дехна боху: «Воккха стаг, тхо хӀинца кхин а дӀадаха дезаш ду. Ткъа хьо кхузахь вуьсу, хьуна дуьнен чохь дукха ган а гинера, хаза а хезнера, хьайн дахаро зеделлачу хьехамаш бехьа тхуна». Воккхачу стага жоп делла боху: «Гинарг гучо бӀарздина суна. Хезнарг хезчо къардина суна. Цхьа ойла бен ца кхиъна со хӀокху дуьнен чохь, ма доца дара хӀара дахар аьлла. Делахь а, аша дехарна, хӀара хьехам бу сан шуна. Ас яьккхинарг дукха хан яцара, аганара лаьтта вуссуш, Ӏаса караэцна бен ца кхиъна шуна со. Сан некъ Ӏуьйранна гӀаьттинчу малхана дийнахь сарралц тӀаьхьа эхар бен бац шуна. ТӀаьххьара со кхеттарг, со дуьнен чуьра эхарте воьду мухӀажар вуйла хаар ду шуна. Къонахчалла шеца доцу гӀиллакх ца карий суна. Иза бахьана а долуш, доцуш, нахана къежар хиллера. Оьздангалла йоцург нийсо а яц шуна, хӀунда аьлча и санна йолу нийсо шайна карийчхьана шу Ӏад Ӏийр ду уллорчунна и ца хиларх. Адамийн догӀмашца кхо дийнат ду шуна: цхьа жӀаьла а, цхьа бежана а, цхьа вир а. ЖӀаьла и шун мотт бу шуна, иза Ӏенаш дӀадехкалаш. Бежана шун гай ду шуна, и шайн хьаьвди тӀехь латтаделаш. Вир и эвхьазалла ю шуна, цуьнан логехула хулар боьдучу агӀор муш тасалаш. Синошна элий хилалаш, шайн догӀмаш цу синойн леш а делалаш. Шаьш лелочо наха кхел яле, и кхел шаьш елаш, хӀунда аьлча наха йина кхел цкъа а тӀера йийр яц шуна. Ткъа шаьш дечунна хьалхе аша ойла яхь, цу нехан кхелах девр ду шу. Эладитанах кхера а лой, шайн ирсах ма къасталаш, и эладитанаш дӀакхаьчна-кхаьчнарш бухахь карор ду шуна, цкъа а тӀаьхьара а ца довлуш. Цкъа хьалха шаьш кхоьллинчу Делах эхь хеталаш, тӀаккха цунах кхералаш, хӀунда аьлча эхь хетар и Дела везар а, ларар а ду. Ткъа кхерар и шуна шайн догӀмех къахетар ду, шаьш хьерчийначу къиношна Дала шайна Ӏазап дийр дуйла хууш. Тезета дуьзна а ма гӀолаш, вуьзна стеган юьхь тӀехь велар хуьлу шуна. Ловзарг меца а ма гӀолаш, меца стаг гӀийла хетало шуна. Шаьш бехке долу дов и гена далале, шайн эшамашца дерзаделаш, и эшам эхь дац шуна. Шаьш бехке доцу дов шайн мостагӀа къера хиллалц дижа ма диталаш, и эхь а, эшам а бу шуна. Къонахалла массо а хӀумано ловзуш ю шуна, къаналла цхьана Ӏасано бен ловзуш яц шуна. КӀантана тухуш, дов деш, цуьнан амал ма кагъелаш, иштта кхиъначу цунах вон тӀемало хир ву шуна. Зудаберца цхьана а буса шийла а я меца а ма диталаш, иштта кхиъначу зудчух вон зуда а, вон нана а хир ю шуна. ЙоьӀан лелар ма хьестаделаш, хӀунда аьлча хуьлучунна даима ша нийсо ю моьттуш и галъер ю шуна. Доьзалехь къовсам белахь, бераш тӀе а ца хӀуттуш, зудий, марий вовшашна тӀе хӀотташ, хӀунда аьлча шу шиъ цхьацца доккхуш, эшо гӀерта шуна шун доьзал. Цхьана хӀуманна эхь хеташ боцу бехк шайна тӀекхуллучу дашна дуьхьал дош ца олуш ма Ӏелаш, цунах дагахь балам а, нехан кхардам а хир бу шуна. Улло хӀотто накъост вац алий, шаьш цхьалха а ма хеталаш, шайн Ӏуналла деш Дела вуй хаалаш. ДегӀан ницкъ дӀабаларх шаьш гӀийла а ма хеталаш, тур тапчано шу кхечаьрца нийсдийр ду шуна. Кху дуьнен чохь нийсо карор яц шуна, наха къуьйсуш ерг шайн-шайн бакъонаш юйла хаалаш, ткъа и бакъонаш ницкъ тоьллачаьргахь ю шуна. Шен маршо ца оьшучу халкъан къонахий даима а декъаза хир бу шуна. ДӀаешнарг Садаева Раиса.